Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫ-пуҫ вӑй илсех пырать. Ҫав шутра чӑвашсем ятпа тухса пыракан видеофильм ярӑмне те палӑртмалла. Ҫӗнӗ проектӑн пӗрремӗш кӑларӑмӗ пӗлтӗр кун ҫути курчӗ. Ӑна Ҫӗпӗрти чӑвашсене халалланӑ. Хальхинче вара кино ӳкерекенсем Беларуҫ ҫӗршывне ҫитсе килчӗҫ. Кунта пин ытла чӑваш пурӑнать. Гродно хулинче те чӑвашсен наципе культура автономийӗ пур. Пулас фильм авторӗсем Владимир Васильев культурологпа Зоя Яковлева режиссер Беларуҫри хастар чӑвашсемпе тӗл пулнӑ, вӗсен ӗҫ-хӗлне тӗпченӗ. Анчах фильм паянхи чӑвашсем ҫинчен мар. Вӑл пире Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кӗрленӗ тапхӑра тавӑрать. Вилӗмсӗрлӗхе куҫнисем ятпа ӳкерекен фильм паттӑрӗ Гродно хулинчи подпольщиксен пӗрремӗш ушкӑнне йӗркеленӗ чӑваш, Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Волков. Материал питӗ нумай пуҫтарӑнчӗ пирӗн. Мана уйрӑмах интереслӗ пулчӗ, кӑсӑклӑ пулчӗ ҫав вот Польша чиккинче, Гродно вӗт-ха вӑл Польша чиккинче вырнаҫнӑ, унта сакӑр ҫухрӑмра Польша чикки. Нимӗҫ фашисчӗсем тапӑнса кӗнӗ вырӑнсем, чикӗрен вӗсем мӗнле тапӑнса кӗнӗ вырӑнсем ҫавӑн пекех сыхланса юлнӑ пек ӗнтӗ унта. Пире питӗ нумай пулӑшрӗҫ ҫав Гроднӑри Янка Купала ятлӑ ячӗпе хисепленсе тӑракан университетӑн ӑсчахӗсем нумай пулӑшрӗҫ. Пилӗк кун хушшинче фильм авторӗсем Николай Волков тата вӑл йӗркеленӗ подпольщиксен ушкӑнӗ ҫинчен питӗ нумай материал шыраса тупнӑ. Гроднӑри архив докуменчӗсем, Волковӑн ҫемйи пурӑннӑ ҫурт, нимӗҫ фашисчӗсем Польша чиккинчен пирӗн ҫӗршыва тапӑнса кӗнӗ вырӑнсем. Ҫаксем пурте пулас фильмӑн хаклӑ та паха саманчӗсем. Юлашки кадрсем пулчӗҫ пирӗн ҫав кӗпер урлӑ ӗнтӗ нимӗҫсем тапӑнса кӗнӗ вырӑн ӗнтӗ. Ҫав шӑп ҫав вырӑнсем хроника теҫҫӗ ӗнтӗ нимӗҫсем ӳкернӗ хроникӑсенче пур. Ҫавсене эпир хальхи самантсене ӳкертӗмӗр ӗнтӗ пӗрле ҫавӑн пек ӗнтӗ унти вӑхӑта, хальхи вӑхӑта ҫавӑн пек пӗрле саплаштарса кӑтартас тесен те ҫав кадрсем питӗ маншӑн кӑсӑклӑ пулчӗҫ. Гродно хулинчи 35-мӗш шкула Николай Волков подпольщик ятне панӑ. Унти музейре пирӗн ентешӗн паттӑрлӑхне, хӑюлӑхне аса илтерекен чылай документ упранать. Гродно хулинче, Белоруссинче пирӗн ентеше питӗ хисеплеҫҫӗ. Эпӗ ыйтрӑм шкул директорӗнчен, сирӗн тата ҫак шкула вӗренсе тухнисем паллӑ ҫынсем пур-и терӗм те, мана каларӗҫ. Пирӗн терӗҫ кунта пӗтернисем, Ку шкула пӗтернисем Белоруссипе кӑна мар, пӗтӗм тӗнчипех паллӑ ҫынсем пур терӗҫ. Анчах та терӗҫ, эпир Николай Алексеевич Волков ячӗ ҫинче тытӑнса тӑтӑмӑр. Гродно администрацийӗн йышӑнӑвӗпе Муркаш чӑвашне хулан мухтавлӑ ҫыннисен кӗнекине кӗртнӗ. Малашне шкул ҫурчӗ ҫинчи асӑну хӑми те Николай Волков ятне халӑхра сумлӑрах тума пулӑшӗ. Вилӗмсӗрлӗхе куҫнисем документлӑ фильм вара паттӑр сӑнарне ҫитес кӗркунне уҫса парӗ.